chip break တဲ့အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော် channel မှာပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေဒီလို content မျိုးကိုကြိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် subscribe and like လုပ်ပေးဖို့မမေ့ပါနဲ့ comment တွေလည်းချန်ထားလို့ရပါတယ်အရေးကြီးဆုံးတစ်ချက်က chip break တို့နားထောင်ယုံတက်မဟုတ်ပဲ chip break တို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝမှာအသုံးချကြည့်ပါဒီလိုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် chip break တို့ရဲ့ English စကားတွေကတကယ်ကိုတိုးတက်လာမှာပါ Wow okay ဟုတ်ကဲ့ပါအတူတကွလေ့လာကြည့်ကြရအောင် Today we will practice daily English together ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်သုံး English ကိုအတူတူလေ့လာကြမယ် Today we will practice daily English together. Today, we will practice daily English together. Listen carefully and repeat after me. တေချာနားထောင်ပြီးကျွန်တော်နောက်ကလိုက်လေ့ကျင့်ပါ Listen carefully and repeat after me. Listen carefully and repeat after me. Let's begin. စာကြရအောင် Let's begin. စာကြရအောင် Good morning မင်္ဂလာနံနက်ခင်းပါ Good morning Good morning How are you နေကောင်းလား How are you How are you I am good thank you နေကောင်းပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် I am good thank you I am good thank you What are you doing ဘာလုပ်နေလဲ What are you doing ဘာလုပ်နေလဲ What are you doing I am going home အိမ်ပြန်နေတယ် I am going home I am going home What did you eat ဘာစားခဲ့လဲ What did you eat What did you eat I didn't eat yet မစားရသေးဘူး I didn't eat yet I didn't eat yet Are you free today ဒီနေ့အားလား Are you free today Are you free today I am not free today ဒီနေ့မအားဘူး I am not free today I am not free today Let's meet tomorrow မနေ့ပြန်တွေ့ကြမယ် Let's meet tomorrow Let's meet tomorrow What do you want ဘာလို့ချင်လဲ What do you want What do you want I want some water ရေနည်းနည်းလိုချင်တယ် I want some water I want some water Please wait for me ကျွန်တော်ကိုစောင့်ပေးပါ Please wait for me
Please wait for me. I am on my way. လာနေပြီ I am on my way. I am on my way. I am late. ကျွန်တော်နောက်ကျနေပြီ I am late. I am late. No problem. ယတနာမရှိဘူး No problem. No problem. Take care. ကိုဂရုစိုက်ပါ Take care. ကိုဂရုစိုက်ပါ Take care. ကိုဂရုစိုက်ပါ See you later. နောက်မှတွေ့မယ် See you later. See you later. What's your name? နာမည်ပါလဲ What's your name? What's your name? My name is Peter. ကျွန်တော်နာမည်က Peter ပါ My name is Peter. My name is Peter. Nice to meet you. တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် Nice to meet you. Nice to meet you. How much is this? ဒါဘယ်လောက်လဲ How much is this? How much is this? It's too expensive. အရန်စီးကြီးတယ် It's too expensive. It's too expensive. Do you understand? နားလည်လား Do you understand? Do you understand? Please speak slowly. ကျေးဇူးပြု၍ဖြည်းဖြည်းပြောပါ Please speak slowly. Please speak slowly. Can you explain again? ထပ်ရှင်းပြပေးလို့ရမလား Can you explain again? Can you explain again? I will try. ကြိုးစားမယ် I will try. I will try. Don't worry. မစိုးရိမ်ပါနဲ့ Don't worry. Don't worry. Everything is okay. အရာအလုံးအဆင်ပြေပါတယ် Everything is okay. Everything is okay. I believe in you. မင်းကိုယုံကြည်တယ် I believe in you. I believe in you. You can do it. မင်းလုပ်နိုင်တယ် You can do it. You can do it. Just keep going. ဆက်ပြီးရှေ့ဆက်ပါ Just keep going. Just keep going. Never give up. ဘယ်တော့မှလက်မလွတ်ပါနဲ့ Never give up. Never give up. ဟုတ်ကဲ့ပါဒီနေ့သင်ခန်းစာလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲချစ်ပရိသတ်တို့မမီဘူးလိုက်ဆိုချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဗီဒီယိုအစကိုပြန်တွားပြီးတော့ကိုသဘောကျတဲ့စာကြောင်းတွေကိုပို့ပြီးတော့ထပ်ခါလဲနားထောင်ပြီးတော့ practice လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ချစ်ပရိသတ်တို့ရဲ့ English skill English စွမ်းရည်ကတိုးတက်လာမှာကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်လဲဆုံတွေ့ကြရအောင်